Karnan ri pangkajanira Sang Awrta. Ya, tri kramanira Sang Pinaka Panuha maring wantening pasraman Nretawané. Ya, ta Giri Kusuma natanana wané. Kéwala mangkin beporaya. Wataki-taki beporaya jah tuahing saba. Sigit! Sang Paramarta. Eh, ngelah apa, apa sih, ya Allah? Wus. Petawang tua sing jagjag bapa. Aduh. Das makiré sing ulung. Aduh. Oh iya, ora mangkiang, eh. Om Swastiastu, Bapa. Aduh. Ih, cening ayu, Pak, mata sing tepuk. Nggih. Aduh, kadan. Rabun, rabun. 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 Sing tepuk. Yén nyingakin oko cantik, tan cingak. Agak samur. Oh, yén nepuk anak SMA? Yén pisaga nu bajang, jelas tepuk. Ya, bapa buang kéné. Aduh, sing kéngkén. Mula ketua, mula kekéto. Bin mata kalah, mati mata, kabur peliat. Bin entutné mati. Bin entut ngejer. Bin boké mati. Bin Wayan mati. Kala besik mati, eh. Aduh, kala sing nyalah kéné to tombén. Pesu di galang samur peninggal. Akéh niki, Pa. Wau nak ampun akéh nak mriki. Kéngkén, kéngkén. Wau nak ampun akéh nak mriki. Tan pirang, tan pirang. Si, si, kéngkén, kéngkén. Apaan? Kéné, Pa, kéné, Pa. Eh. Sing dadi pas neked. Hah? Sing dadi pas neked. Ya, jak kan orang tua ndak masalah. Oh, gitu. Kéngkén. Sami nak sampun akéh, wau nak mriki. Nyén tau? Niki madué, Pa. Oh. Kan, kan nanti yang hari bajang. Patuh nyi jak nyi dua. Lengkap kayang keluarga jak nyi ngalih gaé milu. Panak kuren konyang milu aja. Oké, dan yén cara tiang lengkap. Yén cara bapa kéngkén. Yén nika ya panak-panak tiang nika kan sat maka cucun bapa nika. Oh, sané luung demen atin bapa, ah. Kita nak dayung, nak adumun malih kedék, nak. Nah, ya, ya, yén madoning mangkana kawingking, kawingking penyanyi. Tiang ngiring, nggih. Nggih, ngiring, Bapak. Nyawa selipat maring Suryati. kuku kelis, los betul. Apa kelis to? Ipo. Hah? Niki ipo. Kuku apa? Niki po nak menail po. Apa madan ke kéto? Niki pun menail adané po, niki bo kéngkén men dadong bo, dadong bo, dadong bo mati kan sing nyiman menail ento. Adi jeriji batis di lima nyo di. Tangan niki. Oh, kadén rijin batis kéné. Tangan niki po. Aduh, nah. Mula ya kéto gunané benyut dadi anak luh. Kéngkén sesanané dadi anak luh, sang sing dadi ngesap ento. Kadén gending-gending pidan beliu nak lingsir-lingsir nyatuang. Sekadi napi nika, Po? Ramané nu mati luh. Luh luwih buka nyai. Apang bisa ngaba raga nureksin déwék pang sesai. Pang da kanti dadi wastra adolan makeber ipun sesai. Da awak né raga. Oh, sing dadi ngawak dadi nak luh. Penyo dadi nak luh, da mudah né ngaba padéwékan. Asing ngusudin, asing ngisi jebak. Dodo kétuang raga, wah. Tan, Po. Apa buin lantas ngenah pelag pajalané marasa ibenyo dadi nak luh jegég, konyang kurenan anak, paak-paak lantas. Ah, tan doyan, Po, ngudiang ngalih kurenan anak. Ah. Do nyemak gaé mamitra selingkuh sing dadi. Tan dadi. Apa buin jani dunia pergableran lagi tidak baik-baik saja. Adi bapa nawang dunia pegableran, adi. Men nyai ngorta busan dingeh bapa, eh. Oke. Ya, dia nak ingat, Po. Padahal ada anak ngorang. Kéngkén tuh. Anak eluh. Duh, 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 duh. Apang nawang gaén eluh. Oh, kadén duang ya tuh. Yang nak nawang gaén anak luh, yang nak nawang gaén anak luh. Ke salon, ke mall, perawatan, oh. Nah, kéto suba. Di subané kéto sing dadi gobo, gén jegég dadi nak luh. Pelajin masih raga apa sepatut geginan nak luh. Sing kéto, ah. Nggih, Po. Apa buin tepuk bapa busan di pasraman suba nyén I Déwa ngajak dadua ngajin nik-niké. Patut, Po. Nguruk ngigel, nguruk ané madan apa ja mengapa ja keahlian ya to. Nggih, patut nika. Nah, nah. Sampun makéré kayang niki, sareng pun gong kebiar nika. Nah, sampun didik latih saya. Nah, pang kéto sejani. Kéwala mangkin rengenaken eling sira rama ya bapa nanakku makarwa. Nggih. Nggih, Bapa. Né jani ada wéné sandang. Raosang bapa kapining I Déwa ngajak dadua. Mapan suba waneng panumayang bapa nak tuba lingsir. Nggih. Makejang suba samur sing nu bayu cara pidan. Né jani keneh bapa wéh. Mapan ada sadnyan Ida Sang Maha Prabu, pang prasida bapa ngrereh jatmané mautama, kal kaanggehan dadi penasehat iriki ring kerajaan Giri Kusuma kéto. Ngrereh pewaris nika, Pak. Tuh, mawinan jani jalan. Itungan bapa jani déwa ngajak dua mapangarah ka makejaba. Orin para kramané nyén ya. Japi tui sudra wangsa apa ya geginan ya, eh. Yang dadi milu mai mak bapa. Tan pandang bulu niki. Nak mabulu, nak sing, sing kéngkén, sing masalah tuh. Artiné nyén gén dadi niki, sira gén dados. Bapa kal maang né madan penilaian. Ada né kal takonang bapa, yén bisa ya nyawab, patut ben keneh yén rasang bapa kejeng angkat bapa dadi sisia. Nika mangkat. Oh, kénten. Oh, kéto nah. Nggih, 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 nggih. Nana jani. Yén sekadi punika nika bapa wau, bang yang titiang mapangarah sareng mbok titiang. Nah. Bapa kantun, bapa nyantos, nyantos rika. Iya, tegar gitu rituasira sang werda riwa sang renga sojar diri. Singgih. Nah, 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 jani kéné, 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 kéné. Melah sang pangarah. Yén saja kal nyidang nyawis patakon bapa, wa. Nggih. Sebinané kal dadi sisia mautama. Nggih. Yén nyak cocok sing cening kajangkep bapa lantas. Nganten misi sing niki kénten. Nah, iya cocok, kénten bayu, wéh. Nggih, iya, cocok. Ampun, kudiang ya sing dadi paksa, no. Nggih, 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 Pak. Ya, mangkana gelis-gelis. Nah, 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 nah. Alon-alon, Pak, alon-alon, Pak. Siap, Pak. Nah, kéto Bapak adéng-adéng, Pak, adéng-adéng. Gangsahan mani yo. Gangsahan dan mani tingkat depan sing meningkat gitu. Ujang asah. Oh, kan. Bapak jeg langsung ngorahin iraga mapangarah. Dija kal malu majalan mapangarah né, liu sajan to. Dangin né malu. Dangin malu. Dangin malu. Cén dangin né? Nah, dija nyak sing dangin malu. Oh, dangin malu. Dangin malu, mapangarah konyang, bahwa ada sayembara. Sayembara. Bakal ada ngantiin dini di Puri Giri Kusuma. Oh, kéto. Oh, di Giri Kusuma Pasraman. Kéto jalan jani pasti ngal kasep. Mai, mai, nak lu. Mulih rareng mapangarah. Wajih Saraswati. Keluya. Ulang suket. Mula kantek mugi. Wow. Kor talu rain belian ke buku tadi. Masih déwék, masih déwék, beli. Sebetang, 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 sebetang di bawah. Gunung terung agak gawas. Jero jalak pematang nadak sari. Ngalapekin masalah. Wow. Darmané. Wow. Beli sing bisa ngalih situasi. Bes kéto luung cang masekéh ya adi beli cang ngorin seto. Jeg titah ci magending. Ngalih naliang raga selah lé dé bobon-bobon nengil bom koma. Mara ya tut, mara kéto. Wéh, da itah ci magending tolé. Engkén. Moné kadi rasa padampiak semetoné. Benar. Ini tuh. Né anggon ciri, né anggon cihna, semeton krama sareng sami ledang ngrauhin niki pinaka ciri tuah pitui sangkaning pasaja ngayegang ané keras adat, seni lan budaya. Tepuk tangan nuwun pisan. Cara reporter bungut beli ngomong. Yén sing mula sangkaning tekeng tuas. Benar. Bakal ngajegang nglestariang adat seni dan budaya. Wéh, kemudian joh-joh gumi teka mai ka Bian Center ngelap mabalih cai ngajak beli dini. Ulian kéngkén kadén beli. Ulian kéngkén. Pawinan Ida Dané ngelah rasa. Rasa. Di dalam tubuh, di dalam jiwa, di dalam sang atman ada malinggih Sang Hyang Rasa, Sang Hyang Caksu né malinggih. Mawinan konyang sajatak pretak jana, konyang manusa mabekel caksu. Wih, wayah masepuk nutur cié. Ih, mula kéto. Mula pidan sing apalang to? Duang minggu. Pang ada kan nggo PKB sing apa lek atinya gitu apa orangnya. Artiné ci mula matagan kok ngatur ngayah, nah uling duang minggu coba ngapal terplek. Yén orang ja matagan ya masih sing, yén orang ja sing ya mula matagan kan gitu. Oh gitu. Jani pang sing lek atié. Benar. Matagan masih Ida Dané semeton mabalih cai. Aja. Patut né sangra-sangra jani becik ha. Tutug malu penonton nak sing konyang, sing ngerti basa Bali. Tutug malu jak panggalan malu, oh, bejak gitu. Malu. Au. Matiané angon panata. Ya. Bebas, bebas, apa ya gini? Oh, pang kéto, mara ya adung. Ya sing ulian adung sing idang ya, Bli. Nah. Banyak adung gending kelawan igel cainé, Truk. Yané angon penatang. Wéh. Ai. Iya, gelung, lengut nih gaji. Pang kéto, Bu, pang kéto. Lepating hilah-hilah. Bu pragat to. Bu pragat monto. Monto kan? Aluh cié. Yén lebén bén monto kaliné tasé bong kebiar ba mulai lod né. Sing ja kéto, Tut. Cara satuan beli mara, cara satua tuni to. Engkén to. Nak mula ulian manguleng ring sajeroning pikayun. Benar. Kal mabalih cai ngajak beli, Seka STI tampil malam ini adanya di kalangan Ayodya. Pokokné kéné, Bli. Engkén. Sira ja Ida Dané tekek kanti panyuud. Engkén, benjek to. Di bawah tempat duduk nika ada door prize. Dija? Betén nos negak. Adi beli sing tau mara? Nak beton betén engkén nyujuh. Sing jakti niki. Seken to, Dun. Iya, yang ngidang dini rahayu kapanggih. Oh, yén bo nyidang mapupul cara jani. Yén suba ngidang mapupul raga kedék pakenyem ulian mawinan orang iraga ka pura nunas ica kedék sané katunas dini tongos nah. Oh, di tengah tongos. Ring tuas ring ati, yén suba ngraosang kedék to bagia, yén suba ngraosang bagia, bagia to bahasa Tuhan to kéngkén kedék. Wih. Artiné ida dané semeton nyak mapupul mai janiné, kan mula ngalih bagia. Ngalih bagia. Mula ngalih kedék. Mula ngalih kedék. Artinya suksma tiang aturkan majeng ring semeton sareng sami. Duaning sampun sedang, ledang ngrauhin titiang nonton pergelaran seka Prembon STI Bali. Dumugi astungkara ida dané semeton sareng sami sida terhibur. Pokokné lucu sing lucu harus kedék. Nyak sandal. Buduh adané to. Hah? Bos sing lucu lékék kedék. Cara satuan sing mara mai kan mula ngelap ngalih kedék mula. Coba ya. Apa ya orang beli mara to? Artiné ngaturang parama suksma. Sisiék. Apa? Sisiék. Suksma aturang titiang. Basa Cina suksma to terima kasih, sisiéni. Bahasa Inggris thank you. Oh, gitu. Bahasa Belanda hoffen. Seken to. Gitu ya. Iya. Nyak beli ngugu, nyak sing gitu. Terima kasih banyak saya aturkan kepada semua penonton yang datang malam ini. Hong ce bu lao ke te te bu tong se. Tutug kan? Hah? Tutug kan? Lén ningah beli marosa, nyuwun nyak. Mula kéto. Nyuwun nyak. Jumon. Terima kasih banyak saya haturkan kepada penonton semua karena sampun ledang, kan sampun ledang bahasa Indonesia nih. Sampun ladang. Sudah berkenan hadir nonton Prembon STI Bali. Lantang nih. Bawa-bawa nih bahasa anak kéweh kéngkén bi. Bawaan satu kalimat kuda, dua kalimat dua baris. Gitu. Pangerti, Cak. Terima kasih banyak saya aturkan kepada seluruh penonton yang hadir malam ini. Sisiéni hong ce dede fu tau he. Karena sudah berkenan hadir menonton Bodrés STI Bali. Fu tau lé, ku tau la dede ku tau la. Sa. Apo Hansen tau, ku tau la. Hong sie. Adi lantang artiné dulu itu. Muntuh apa ya? Nyak muntuh to. Muntuh. Jumun, jumun, jumun. Do nyumun basa tenget nih. Adi gitu. Yén jumun nih nyak sing patuh. Ah! Wéh. Dia olas do cang ngatiang dini. Di bakeken nyak cang. Do ci mobong dini. Di sing menyamo nyak cang. Betawang beli tak pulang menyamo. Di sesana anak menyamo kéngkén. Sesana anak menyamo. Di sesana menyamo bareng-bareng. Ci luung beli luung tut. Yén kéné dok jek leklek matiang nih cang dini. Do cang kenyang-kenyang nguliang, do cang mulih. Sing yang matiang, beli nak dot masih nawang kéngkén sujatin bahasa Cina itu, gitu. Long tiban cang di Cina ngoyong. Oh, seken deh. Di Tibet man 20 hari. 20 hari. Di Shanghai man 3 minggu. Itu cuma 3 minggu. Di Hong Kong 4 minggu. 4 minggu. Di Xiamen 2 minggu cap apa itu sing? Yang penting Xiamen. Kan Cina ngelah to. Lagut dadi pragina, pragina to nak wenang, bogbog, kalau bogbog, pinduk bogbog, bedik engkén. Beli udah ngeleklek, angut-angut. Madong orang Xiamen gumi dijo Xiamen nih. To cap apa to sing? Pas ngajak. Mapan sing orang di Nyidan kan nginep di Cina, kadang ngugu beli Xiamen dan daerah kan. Aduh. Artiné bangun beli liang to. Benar. Yén satuang liangé malu jani. Benar. Ngalih sebat kadi rasa sing mah. Wih, Déwa Ratu, beli suba ngraosang liang, jeg suba ngraosang bagia, kadi rasa jeg dijo beli ngalih sebat sing jaman sebat. Jeg siksik alih ya madani sebat sing tepuk. Benar. Majalan busan uling jumah ka ngalih Abian Center, kudang Indomaret bakat entah sing ngalih kani madan bibit sebat sing mah. Kudang swalayan sané liwat sing man ngalih ték sebat. Kudang Alfamart bakat impah sing tepuk sebat. Kudang musuhan umah kadén liwat sing man kadi rasa ngalih sebat. Sebat itu. Sing ada. Ben mani coba ke dinas pertaniannya. Cang bo ngalih kemo. Oh, engkén dong. Balih cang Pak Kadis. Engkén. Pak, tolong kasih saya bibit sebat telu kan jah kaketang sing ada, Pak, kata yo. Mih. Bonyang dini ték liang kan ada kata yo. Kéné luwih gumi yo. Bener. Sing nyidang nyaikin kadi rasa. Saja. Ané lianang liang itu. Né ngranang liang beli kelawan cang. Saja. Licat ngaleng ngarong ngiring Ida Dukuh. Mekal lingsir. Mekal lingsir. Adoné pamekas dini. Di Giri Kusuma. Padukuhan Giri Kusuma. Yé raos mlite. Oh. Béh, Déwa Ratu Wibuh né memperhatikan segala seni dan budaya, memperhatikan segala lingkungan, manut tri Tri Rena to kamargiang sami. Tri Rena nganggon dasar duk dané. Mawinan dané dukuh maan ajak ngorta. Kéngkén to? Do ja nyén pan cening lak ngedéngan tradisi. Oh, do pan cening bas bongan kén modern kéto. Adi bisa kéto? Sawiréh tradisi itu adalah bukan barang antik, sedangkan tradisi adalah bagaimana cara menata hidup, itu yang terpenting. Oh, tradisi yang dasar. Tradisi yang dasar. Menata sebuah menata hidup. Pang sing raga nyanan, wah, adén ada lebo kéné no kan kuno tradisi pang sing kéto. Cara satu anak lingsir-lingsir. Bener. Bukit joh nak saja luung kéwala yén paing sing karuan luwih sing luwih saja. Mawinan da raga ngesap lak mengakui tradisi ané suba tamiang raga uling dugasé nguni ngantos jani. Bener. Kudu-kudu lap kén budaya ané ada di luar. Aja. Kondén karuan ané di luar to luwih. Bener. Kondén karuan ané ada suba jumah to. Iraga dadi né madan kén mula perkembangan zaman pang sing lines kén zamané kéwala akar budaya raga tetep pada tekekang. Saja. To anggo benteng, to anggo kekuatan, kéngkén beli. Mawinan to masih anggon geguat, anggon dasar, anggon peteket kén bekel lingsir. Aduh, kén cai kelawan beli ada di lantas dini. Singkang Atma Kertih. Déwa Ratu beli milah, beli ngalih pura. Éngkén? Kadi rasa ked beli ngalih pura ke India. Bener. Mayadnya ked milah-milah seluruh Indonesia. Oh. Mawinan ring déwék-déwék padidi beli sing taén mayadnya. Oh. Éngkén caran mayadnya déwék padidi? Mawinan jani ada anak wikan karaosan ada koné madan iraga yadnya, déwék padidi malu yadnyén. Oké. Lawa lawa nung wiwéka yan ayu. Nah, to anggon dasar. Pang bisa raga nimang-nimang, kéné patut, kéné pelih. Nah, ané cén ané nyandang anggon, ané cén ané sing nyandang anggon. Ané sing nyandang anggon patut né benin, do raosang pelih, benin dadi to. Mula ja raga di masyarakat yén mengitung ngajak né kakak, bapa-bapa né suba liwat. Hah? Apa ja sané kal gaé pasti kéngkén kadén beliau. Kéngkén to? Nak mula kéto ling pidan di jauh wiak abin kéngkén. Mawinan raga perubahan yang paling abadi adalah perubahan dan kematian. To utama. Iraga harus siap menerima perubahan. Patuh cara di pasraman dini lantas baosang. Bener. Di padukuhan dini lantas satuang. Ya kan to. Artiné kadi pamargin mekelé kena né perlu ané ada perubahan. Saja. Mawinan sanget pikenoh danéné kéngkén caran pang ada regenerasi di pang maan panyeledi sing kéto. To. Mawinan jani mapan dané nak madué oka. Yén suba ya raosan oka jegég nak mula ja jegég. Kalau ya nak pragina janger. Oh, jegég orang ji tau. Pragina janger. Pragina janger, eh. Seng sengin seng seng. Seng sengan. Jegawang ibannya. Coba koné kal jani tawang beli, eh. Éngkén to? Belum beli ningeh orta. Orta éngkén ada baru. Mapan jani kal ada sayembara. Dané dukuh kal ngadang sayembara, sira ja sané ngidang nyawab. Oh. To konén kal jadi panyeledi langsung plus maan istri. Oh. Artin hadiah sayembara jani. Hadiah sayembara to. Wih, nyén dadi milu to? Bebas. Tidak memandang ras, suku, kulit, agama. Free. Raga jak dadua bakadong memekul dini dadi milu. Dadi asal beli sing nglakuran jak milu mau kéto. Asal beli nglakuran cuma bes-bes. Jak milu kan kéto. Oh, kéto. Nah, iseng-iseng nyak. Kalau kéné. Kan raga ngelemah dalu ngiring pamargin dané kan apaan mah tawang persyarat, tawang masih. Mara orta kén monto. Éngkén? Boh pada panjak nyatur désa mendaftar. Oh, kéto. Au, kadén biling Bali kan. Uling dija pada ada? Uling dura negara, uling keluar Bali milu mendaftar to. Kal milu sayembara né. Kanti né 11 menit né, ben jani kan cang né ketutup cang pendaftaran né. Wih, ulian bes bak né. Bes bak ke bau. Meh. Pangelah kuran seng-sengan. Oh, ini kadén beli. Jadi kéngkén cara menyiasati tongos parkir sing ada dini di pasraman. Iya. Pasti kayang to dini hajak bak kal parkir meliah kal parkir, eh. Setiap rumah bisa dimanfaatkan jadi parkir 5.000 plus to. Aman ngéngkén beli. Jag itung ci di bisnis lonto. Yang penting coba dan perputaran ekonomi. Oke, to. Asal suba perputaran ekonomi, iraga nyaman, to madan tik and give. Oke, to cocok. Iraga maan tongos nyaman. Ida dané ngrunguang kanti jam 12 ditu, ané ngelah umah seger bayunné. Jadi kéné carané. Suud PKB meli Vario kéto. Ngéné, jadi kéné carané. Da milu sayembara. Udah sing. Cara satu aji mara. Kéngkén? Gaé jemak, gaé alih. Bisnis to. Sayembara bang majalan, agak parkir urusan. Udah gaé alih. Maksud ci? Ya ada gaé kelid dan udah. Ada gaé kelid, Din. Gaé alih sing terus raga, raga kan gaé kéngkén beli. Ané alih itu apa? Makan. Jani pamekasé. Benar. Pang maciri lantas kawibuhang sayembara. Benar. Jani undang makejang. Jeg ketogin. Sakauh-kauh. Nah, beli undang. Sakangin-kangin. Sakelod-kelod. Sakaja-kaja. Mai makejang. Amah pun ni liak. Ada. Cara ngundang calonarang beli. Kadén di dog bior kadén. Artiné pang makejang mapupul ring Ida jani né. Benar. Jani melah ngraga ngraos, ring Ida dané pada semetoné pang pada anu, kéngkén ada nantar pamargi ya. Penekan tamiu sing kena ban, kéngkén modél sing kena ban. Étika sasana pada ajeg to. Wah. Ida dané titiang sareng sami pangatur désa. Riantukan riki pamekas riki ring Giri Kusuma jagi nglanturang sayembara, titiang nunas ring Ida dané sareng sami, uling kaja, uling kelod, uling kangin, durus sampun mendaftar mangkin. Sané sampun pastika jagi pacang ngamilet ring sajeroning pamargi sayembara durus. Mapupul mangkin ring genah puniki. Iwas. Yén suba ngraos sing kéné jak sepanan. Oh, gelar-gelur asalné nih. Ayo. Hei. Ais. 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 Wah. Disiplin nih, disiplin. Wah. Wah. Tamping, tamping raga, tamping raga. Wah, wah, wah. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Tadi rame saja penonton. Gitu. Rame saja penonton. Ya mula rame, nak mula kena bantu. Rame sajan, sing rame saja. Awak uling negara awak. Uling negara. Oh. Kemilu sayembara nih. Oh. Oke, tuh. Wéh, yang orang oh, udah cara gua lawah bungutnya. Selengkat ra. Wéh. Adi awak cacadin. Nyé kadén nih. Sira ada nih, sira. Ada di TikTok, TikTok ada nih. Hah? Ada di TikTok, TikTok tuh. Halo, ya kuak kuwuk néné nah. Awak préman negara. Masa wong. Ayo, Nen. Raga préman negara. Oh. Men sira, sira ragané jero adané. Jero raga. Ragan jero. Kéké cek kena hibah. Ya raga-ragané ya jero-jero. Kéné jeneng né to. Oh, Ketut né. Oh, Tut mara man anu. Cek ges-ges ra bungut. Pang sing. Adi Ketut, Ketut. Nyén, nyén ada, nyén orang nah bener-bener. Ada nawa. Oh. Awak ada Gustut. Wah. Gustut Yudhistira. Wéh, jeneng sing cocok madan kéto. Luwih ngadan kan gobo, wéh. Mani-mani udah ramo yén kal ngaé adan, pang nyak adung jak gobo, pang sing nyaplir adan ngajak gobo, wéh. Cai cara bagus ké goban. Awak kéto kumis ké jempe ontak nol iba. Awak gén ngomong. Menengken. Biasa gé raga ngomong apa ben di PKB gitu. Biasa. Ya raga sing kenal mesor singgih raga ngomong. Nah, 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 awak gén cek letak kéto. Mula preman, mula preman, mula emosi kan nih. Sira aja mara adané. Gustut. Gustut. Ada pikun-pikuna iba. Sing ada selengkat ra. Wéh. Gustut Yudis. Adi ada cara tim, ada anti lawak. Gustut Yudis ada. Ngajak mana Yudhistira adané. Yep, Yudhistira. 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 Segan. Gustut, Gustut nak bening hortor uling wadi lamat ke uling negara. Iban. Tawang. Negara to jarak jauh. Jarak, jarak jauh. Jauh, kéto nah jauh. Uling-uling semengah awak berangkat. Uling semengah uling negara. Oh. Uling jam kuda? Uling jam 5. Berangkat uling ijo? Negara, wah. Lah beli modis lemah. Oh. Udah. Mandi lu awak ya, Tat. Bukan digosok gigi, kéto. Oh, apa gosok? Gigi. Ken. Nih. Wis sikat besi yang ngobrol cocok tuh. Ngawagin lengkah né gigi né tawang. Né gigi panggal pengijeng pindahan ai. Oh, sing gigi, gigi Sri ya tau. Pantes gedé-gedé. Adi gigi nawak ketara. Berak kerencang roko maro to. Adi kerang ja merokor kena maro. Ai bungut awak masa roko dini ngonjol. Ngaé-ngaé kajak gebukin. Ngoyong, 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 ngoyong. Tret. Tret. Begitu awak bangun ngelemahan, yong. Ngelemahan. Mandi awak. Ah, benar, benar. Pé, begitu mapayasat langsung berangkat mai. Berangkat ke Ngak, kéngkén kadé unduk yo. Gitu. To di Pengeragoan. Ah, benar, benar. Kado jalan rusak. Oh, oh. Mejeglak. Oh, jalan kéné to, jalan ngayun-ngayun to. Jeglak bungut ja setut ten dasinyan. Apa? Jeglongan sing jeglaga. Eh, negara aja ngomong jeglaga. Adi jai repot. Jeglaga. Sing demen awak jani. Eh, duh, duh, duh. Apa aja orang gugu kan? Jeglaga di ja udah bahasa jeglaga. Iya, kau kéngkén ci gugu ci komplain. Nah, jeglaga, jeglaga. Jeglaga ada glak, klotok, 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 klotok gitu. Usak, usak motoré. Eh, tadi motor. Eh, klotok, klotok. Klotok, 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 klotok. Apa ya né gitu kena? Apa gitu? Mereren awak. Ah, ah. Maro tolé pecok tangki. Kanan kiri. Kanan kiri pecok. Adi bisa gitu. Ternyata maro pikir jak baton dacin awak, noh. Woi! Engsap awak majaler. Bolong. Aduh. Eh, pecok tangki ya. Pecok. Engkén ya baton dacin cara lato-lato ya to gitu. Sing. Terbuat dari baja to. Kéngkén munyiné. Klotok, klotok. Klotok apa sih usak gitu. Maro tolé yé. Taluh nigding. Tit, bawa motor, wah, ngabut dini di Tabana yo. Tabanan. Di Tabana to di Pesiapa. Oh, oh, Pesiapan, montor sama Pesiapa. Pesiapa. Tit, niku ngawak masuk ke gang-gang. Adi ke gang-gang. Pengengal tembus. Oh, jalan pintas. Nyebrang awak. Wah, ada polisi ditu. Apa kecil? Tabrak, tabrak. Eh. Sing kéngkén. Oyong, wé, urus dengan hukum, rasa gestut nyan. Kriminal, ada antar kriminal. Sing kéngkén. Yang terlibat kriminal dilarang ikut sayembara. Kanti polisi bakal tabrak sing sajan tadi. Nyanan pang sing ulian nabrak polisi, benyah sayembara, eh. Yén nak sing kéngkén. Tong ujang polisi tabrak. Polisi tidur. Yén sing tabrak, dia laku awak. Tuh lawan. Né lawan kéné-kéné mau, malun tenggo setruk tas, eh. Eh, yén nyatua ngaba orta, orta pragat, aba nungkak-nungkak kéto ngorta. Artiné liligian, liligian, lilit gestut teh to. Lilit, lilit awak, ah, ah. Brat, brat, langsung awak anu jatuh. Wah. Brat, brat, brat. Apa ulung to? Bungut. Aspal gat tengalo tawang. Bungut né. Né. Wih, metekap di aspal. Bret. Wéh, makacaka bungut gestut. Benyah, benyah. Hah? Benyah. Sing. Engkén. Lidak. Teka polisi, "Yé, gestut sing lah bungut." Kin kolon. Polisi, yé. Oh. Paling ngalih bungut. Paling ngalih bungut. Berserakan di jalan. Begitu, begitu. Begitu saya ditolong, yo. Oh. Aba ke Sanglah. Sanglah, oh. Sanglah, aba. Begitu. Beneh uling Negara neked dini 3 jam. Oh. 1 jam awak neked. Adi engal dini. Gitu. Sisa 6 bulan ngaba. Engal lah, neked. Oh, gitu. Neked ditu jahit, cak, cak, cak. Liu, liu, jahit, liu, jahit. Bedik. Kuda. Kuda. 300. Kuda. 300. Sing majahit ada anu to. Apa? Maobras. Cai, kadén baju maobras. Bener. Wah, neked to segar awak yo. Segar, segar. Segar. Pengidang engal milu saya segar awak. Pih, kéngkén kadén awak ngoyong di Badung. Badung. Di jo yo? Ngekos. Di jo yo? Di Badung. Di Badung. Oh, di Badung. Badung gumi sugih kéto nah. Oké. Ngekos awak ditu. Ngekos ya. Ngalih kos-kosan, jeg mahal-mahal saja kos-kosan. Iya, nak mula nak misi lengkap, mula misi apa WC. Jadi menik? 1 juta, 1,5, 2 juta. Yén mula lén mané lengkap, fasilitas lengkap, misi AC, misi WC dalam. Misi AC, WC dalam, pih, kéné kena pih sing ngelah, ngelah 500, suud uling rumah sakit. Apa kata? Oh. Pun ngalih-ngalih awak, ada tepuk né mudah. Eh, ji kuda, ji kuda. Aji Satak. Ji mudah. Nah, né, bok itu. Adi setengah harga lebih tuun itu, mudah né. Nak mula mudah. Lengkap, oh. Kamar dalam. Kamar dalam. Kamar mandi dalam. Dalam. Kamar mandi dalam. Bakné di luar. Boleh awak kaya buka baju lo. Ah. Nyéndok iya bén ke sisi awak kéné. Bén ke tengah kéné. Breok. Ping telu kéto jak pingsan awak. Benya kos ditu, ba pengang, cang sing kos ditu, ba cang nyangat nang pengang. Berarti yén gestut lindang-lindang, Ané mécokin tangki sing ngenah ya. Cai to bé ora. Cét, mana awak kos? Apa kéto? Gaé awak. Oh, boleh gaé. Oh, iya, magaé né. Hah? Iya, magaé né. Awak. Tadi asisten dokter. Iya. Asisten dokter. Asisten dokter. Ada yang lu. Tata lampuné kurang tepat né. Apa kéto? Kritik lu bedik. Iya, kéto. Oh. Dini harus ada lampu nyorot mai. Apa kéto? Kén? Iban mai sing ngenah muan iban. Né sing ngenah uling belakang. Lighting harus ada di sana. Oké. Mula-mula kempeliu ke bisa. Yé. Mbok kéto neked dija satwa. Konyang ketara satwa ngusapin. Magaé, magaé. Magaé, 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 magaé. Awak magaé di asisten dokter yo. Asisten, oh, dua, Semengah awak berangkat. Berangkat dong. Magaé. Ya lu, yén kanti dadi asisten dokter itu lebih hebat né. Kén to. Satu bagian farmasi nawang teknik obat apa yang penyampur obat tahu. Serba penyakit tawang. Wah. Hebat, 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 hebat. Mbok awak sombong ké sing demen awak. Mbok kéto semengah magaé. Mana? Tetek, jam 7 to bong anu bersihin méja. Oh, apa, ruang praktek to. Sekondén dokter teka. Mbok bersihin to. Kéngkén kadé unduk yo. Kéngkén to. Ada pasien. Men, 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 men. Ibu-ibu ajak panak. Oké, kén to. Ngeling panak, entang-entang. Pelantik bungut ngenah. Makéto mentil polon. Apa kéto? Sing dadi kéto. Semengah koné kena kopi bu nyebak. Men? Tret, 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 Pak, Pak, tolong, Pak. Ya, bentar dulu, ya, tunggu, ya. Pak, ini anaknya tolong, Bu, bentar. Sabar dulu, Bu. Ndak, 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 saya bantu. Ih, gedeg basang. Kén cara Gus Tut téh. Paksa awak. Men, men, men. Ya, kalau gitu tidurin aja anaknya. Wéh, Gus Tut menangani. Awak nangani. Wéh, begitu, begitu. Coba buka bajunya. Bi buka baju panak. Pig, bregedig-greg polon. Wéh, kurang sehat berarti itu. Kurang gizi itu. Ini anakmu kurang gizi, kakétang. Begitu? Yén sing gizi ulung panaké. Ya harus teka ngisi. Masa kéné aja ulung ya. Ah, kurang gizi itu kurang makan yang beranu khasiat artinya. Oh, Pak, Ibu. Begitu, begitu. Ibu ini ngurus panak seperti ini aja tak bisa, kakétang ya. Woi, men. Ini anak-anak kurang asupan. Oh. Kurang susu. Kurang susu. Ini ndak dapat ASI ya? Ndak tahu. Kamu ini sebagai ibu kok ndak tahu? Oh, Pak Gus Tut, ya. Bahaya anak-anak. Mula, mula ketat, mula ketat Gus Tut né. Kalau begini caranya, coba saya periksa ibunya. Ibu né periksa. Mémén bisa saja tuh bakteri dari ibu ke anak. Benar. Ibu diam, Pak diam. Sing bang munyi ya? Sing munyi. Pak diam. Ah, baik, baik, baik. Ini sudah tanggung jawab saya. Betul, betul. Tanggung jawab. Coba buka bajunya. Ya, eh. Nyén, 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 nyén. Nyén buka baju. Mémén né. Ya. Itu, oh, oh. Begitu? Saya periksa. Nyén. Mémén. Kamu ini. Coba saya remas. Apa remas, Gus Tut téh? Pesu, pesu yéh apa sing? Ternyata sing pesu yéh. Pantes. Né, Bo. Apa pesu yéh né? Nyonyo né. Aduh. Ini dah ibu kamu tuh jak kengkek ada TikTok deh gaé. Oh, oke. Panak sing maan yéh nyonyo. Begitu? Kamu ini kemarin, Bapak diam kamu. Bos sing bang ngomong tuh. Bang munyi tuh. Meres ké awak sing ngidang. Oh. Terpaksa awak. Oke. Diam kamu. Oh. Coba cang sedot. Bayi kan sing nawang. Sing kuat nyedot ya, yén bayi sing kuat. Sedot. Sedot cetak. Apa mau cetak? Kles. Apa, eh? Hah? Apa, eh? Do magenap ci ora. Sedot cetak. Wah, ini ibu mula kurang ajar ini. Ini ya. Ini kurang ajar. Punya bayi tidak sampai pesu yéh nyonyo, kasihan bayi. Benar. Jadi banyak pesu ini jalan tuh. Apa pedih, Ibu? Bagian yo. Hei, Bapak! Nih. Kamu ini macam-macam. Biar tahu saja, Bapak, ya. Oh? Anak kecil ini adalah ponakan saya. Saya nu bajang, gitu. Pantes sing pesu. Pantes sing pesu. Né, bukan salah tindak kok anggo wéko kéné, Bu. Melapor ya tawang. Kija kok melapor? Ke dokter awak. Engké anu laporé. Pecat awak. Mau pecat né. Oh. Kéngkén ja mara Gus Tut di saat meriksa tuh sedot, cetak. Beda lah. Awak apa mau pecat awak sing kepikiran awak kamu. Bas nak bajang atau sedot, cetak. Alik gumi gerit kéné lén suba mau pecat. Men dija jadi dah suba pecat lén ditu. Gaé wong sajan betul. Pindah awak ngalih gaé. Dija gaé né. Dadi supir. Wih. Bisa. Uling di perawat pindah ke sopir. Sopir. Adi joh aja bekecok nah. Kanggo ada ngelah kebisa awak. Oh, nyopir jani? Nyopir, nyopir truk. Wih, truk apa to? Truk ngalih-ngalih bias ya. Oh, apa kéto, apa kéto? Nah, ka Benengah dugas to sing ada ngalih bias. Benar. Ada ordera. Order ngalih bias né. Ordera uling kéné Banjar Kerta Jiwa. Oh, kén, kén, kén. Orahin muat kéné PKK. Oh, artiné ngangkut PKK né. Ngangkut PKK. Ibu-ibu kok. Kal luas dini di anu apa ada di Pangrebongan. Oh, kal magamel. Oh, kal magamel. Menék ibu-ibu. Oh, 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 oh. Kéngkén kadén unduk yo. Kéto. Jalan kan macet. Macet. "Pak, Pak, marérén, Pak," kéto. Men? Yang makita ngenceh, kéto ibu. Kéngkén carané. "Bu, né jalan macet, yén nunas kéné kan harus nunas bédang." Ah, nunas bédang, misi nunas kursi, pang nyidang makecok tuun. Sing nyidang. Sing nyidang, no. "Antia malu buin bedik," kéto. Benar, benar, dengkil. Yang nguling dunia apa ngeceh nak jumah mara milu, kéto. Ah, kéto. Buin awak majalan. Tegas sopirné, tegas sopirné. Kéngkén kadén unduk né yo. Kéngkén to yo. Sing nyidang jeneng yo nanan ceh yo. Anak ibu-ibu to. Ya diselag-selag bédang ngeceh yo. Ting-tinga kamban keret. Jebrererererere. Wéh, dengan dédéng kéto. Iya, kéto. Truk sedang majalan. Majalan. Majalan, tet. Ada petugas kéné. Oh, di sisin jalan, eh? Sisin jalan. Oh. Oh. Pres, kéto. Kenapa? Kena muan. Kena enceh? Oh. Begitu, begitu. Kena enceh, belum selesai pega yo. Oh. Gedeg ya petugas. Oh, iya. Nyemak motor ubar. Wih, ubar ya, Gus Dot. Pret, kéto. Oh, setilang ayo. Turun kamu, kéto. Apa kéto, apa kéto? Ya, Pak, ada apa, Pak? Kamu ini muat-muat tidak disiplin. Siapa tadi yang meludahi saya? Iya, iya. Adi makecuh orang. Nak makecuh orang, padahal belum selesai pega yo. Nah, lu, adi bisa ada makecuh. Sing. Oh, dia bisa makecuh orang. Nak iya ngenceh, polisi ngorang makecuh, sing milunin, Ra. Oh, oke, Pak. Ndak ada, Pak, kéto. Ndak ada, Pak, kéto. Sing ada dong. Ada tadi. Kéto. Siapa, Pak? Oh. Orangnya laki-laki. Kadang PKK kan. Pak, ini semuanya PKK. Tidak ada muani, yang muani saya. Benar. Kamu pembohong. Oh, iya. Itu mendapatkan neraka nanti, kéto. Wih. Pi awak bo lepega. Aten bo nyata, pi tepuk, nak muani tepuk to. Periksa menék. Oh, menék periksa. Kenalin. Dija yo né muani kéto yo. Tepuk ada. Sing. Men engkén. Lihat tuun yo. Mana yang laki, Pak? Ndak ada, Pak. Ciri-cirinya bagaimana, Pak? Nah, ciriné takonin, ciriné takonin. Pokoknya ada tadi. Engkén yo. Orangnya laki-laki. Laki-laki. Orangnya brewok. Oh, di. Ada kumisnya, ada jenggotnya. Adi. Adi. Berpikir awak. Kéto. Karena kecepatan tinggi motor yo. Oh. Yo ning tinggal kamban. Sing cara nak brenges kok, Bang. Liu ya, Mam. Suara motor. Orang laki-laki orang. Berarti sing kan makuris itu, ah. Wéh. Aget sing ora jenggotnya panjang, kita berpikir awak. Sing lantang, oh. Sing, jenggotnya agak pendek-pendek. Ada, gitu. Ada, ah. Baru mentok, agak pendek-pendek, mesti streaming-streaming. Nah, itu sangat tuh. Bang Edo, Bang Edo. Aget ya, Pak, maaf ya, itu ndak ada yang laki-laki, mungkin hantu tuh, kata. Yang iya minta maaf. Polisi, ya? Oh, ya, saya yang maaf, mungkin saya salah, gitu. Oh, lain kali lagi ya, gitu. Ada. Berarti kan semua menyimak, yo. Gitu. Gus Dot. Apa? Gus Dot ni padekan ke Giri Kusuma, jani nak kalau ada sayembara, Gus Dot milu. Iya, awak borain nyago to. Oke, to. Milu kan. Jadi ketertiba yo, ketertiba di Giri Kusumo. Gaya yang orang, kan tertiba Giri Kusumo. Yang tuyuh, ya, awak yang menghandle. Parkir awak. Oh, bagian keamanan. Iya, keamanan. Oh, cocok. Uling di pengadeg nya cocok, cocok. Oh. Artinya ngatur pada terselenggaranya anu jani ini, acara. Ini kan subuh jam nih. Benar. Oh. Kan mulai. Iya. Oh. Wéh. Kita awak kamu malu nah. Atur peserta yang ada di musuhan langsung orang masuk. Gampang. Duh, Bang Oyong. Oke. Nah. Het. Ada, Bang. Nah. Wih. Ayo. Ya. Inget ah, sobiaha bena. Yes. Nah. Disiplin. Siap. Nah. Ya, Gus Dut, Yudhistira. Ya. Apa? Aduh. Lei, kéné jani. Iya, iya, iya. Pangatep pangayahing. Nah. Cang jani ke ngauk kéné dajan jalan. Oh, gitu. Beli ngadap pang dini. Atur saget ada pangayah tersesat dajan jalan. Oh, legal mai. Kenapa? Berat ada pangayah kita yang dasa sakit peleng enam ini. Aduh. Semeton, semeton, semeton. Sané jagi pacang nyarengin ring sajeroning sayembara durus. Duaning sampun galah manumaya. Sinogeng juka timbul basang gedé. Nah, ngéné. Ya, anu. Di Soléh Asar ini. Ayo. Wéh. Nah. Yang magejeran kanti rasa pamargin sayembarané, né bangun. Oh, sinogeng juka timbul basang gedé. Iya, iya, udah. Aduh. Adi ci belaib. Hah? Adi ci belaib. Cang jejeh cang boy bungut penyo-penyo né. Aduh. Bungut jelema né. Ternyata pesta kesenian Bali masih diminati oleh masyarakat Bali. Tepuk tangan. Aduh. Ada peserta daksa molas yang ada benah jenang tekané. Yang sudah tepuk tangan, nanti pas pulang manuduk dompet. Apa? Ané sing tepuk tangan, di mulihné dompetné pang ilang. Halo, jawabné, né kilangan dompet. Engkén. Takon gén minjep nyén né tepuk tangan. Oh. Bakat apa dompetné to? Jaga aluh je. Aduh, wéh, Déwa Ratu. Engkén, engkén, engkén. Gong kebiar mulai. Gong kebiar mulai. Prémbon STI majalan. Né bo luung né, ada bentuk, bentuk akulturasi, perpaduan. Nah. Cang was-was masuk né. Was-was engkén. Ada sangging dini ya? Engkén? Ada jero sangging gét dini nah. Kalau ngudiang? Cang kadung trauma. Kadung trauma. Kadung trauma jak nepuk sangging. Adi gitu. Eh, bungut cang kéné ulian sangging nih. Dan malu. Kéngkén sejarah, kéngkén riwayat dan sangging itu. Enggak semalu, nama sanggih. Oh. Masangih, ada mau masangih masa karya gedé di Pura Désa. Oh, karya baru liwat nih. Ah, cang bo masuk nih mendaftar ke mén cang masangih. Benar. Wéh, paling jam 10 lemah. Ané milu masangih jak samas. Jak samas jak milu. Samas 400. Oh. Yang uli jam 1 tengah lemeng cang payas nih. Méh. Mara nguni nomor mémén cang, cang nomor 400, man. Paling si juri, man. Mapayas di selemah gedé. Cang bin ngedam atau bin ngedat kéné jak si juri. Sangging betelah bayo neng. Mari do. Bah, tidur, tidur. Cret. Isiné apa di bungut cang to? Plak, gitu. Mak kikir. Begitu. Jak beleg kikir, eh. Kéngkén. No liman sangging, kan? Oh. Gigin cang katos. Begitu. Lah, daya ada sangging, kan? Jak gerindo cang jemak nih. Gerindo? Milih gerindo ke bingkil, ke bingkil sangging, kan? Jak hidup neng. Plak! Plak! Jak lemet batis sangging. Iya, jak meselian. Jak temos bungut cang kéné. Ada sangging ini, ada sangging. Sing ada dini, sing ada. Cang trauma. Betawang beda dini sing bani mabalih mai. Tapi aget suéca Ida Betara. Suéca, eh? Iya bungut cang jongos kéné. Oh. Ida Betari Durga tedun. Pusum. Betari Durga nih. Oh, émén cang karauhang dadi Betari Durga. Cening do, cening anu apa adané sepat ngelah gigi kéné nilo mang penugrahan kéto yo. Takep bungut cang ka émén cang. Takep, eh? Ah, jang langsung kéné sakti gigit cang. Wah, sakti. Eh, cang adi komandan, eh. Komandan apa? Eh, kelah klub cang. Dadi komandan? Eh, klub cang. Klub montor. Eh, pasuk cang sama seliuné. Dadi klub montor. Eh, klub montor. Montor, jadi klub montor kan liu macam-macam, eh. Montor apa nih? Vespa. Apa? Klub Vespa. Adi cek gedé. Motor Vespa. Ah, Vespa. Dong udah dari klub motor Vespa, eh, tawang, tawang motor Vespa itu. Éngkén Vespa. Bodi ya, ya gedé. Gedé. Vespa kan kita bodi ini gedé. Gedé. Nyantung. Cocok. Oh, gitu. Kalau knalpotné cenik. Hah? Éngkén sih? Knalpotné cenik. Kan Vespa yang cang lén. Éngkén. Vespa cang lén bo modifikasi. Éngkén model. Knalpotné brong. Vespa gedé, mokoh. Gedé. Knalpotné bok gedé bawa. Knalpotné. Gedé bawa. Soundné gedé. Sound gedé. Munyiné melihat. Kéngkén? Tur. Apa to? Tur keliling Bali. Oh, tur keliling Bali. Oh, uli di Bedugul ngenuanan. Ngesir munyin Vespa cang melihat. Kéngkén? Plug, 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 plug. Ulian mejeng né. Cang gagah. Oh. Kéngkén kadén unduk, em. Di Baturiti jeg ada cicing tarik tambang di jalan. Cicing. Kéné cicing jit tarik tambang atep. Ya. Tarik tambang sing to. Yang kéné adané to. Iya, bermain apa adané kéto to. Bingung, cang. Oh. Yang anggon ngerem, los remé. Los remé. Jeg terpaksa ngerem, cang. Oh. Jeg bungut cang duur, cang. Tek. As. Uli. Piar, piar, piar. Apa to ngendih? Gigin cang ngendih. Makeruk aspal. Aspal makeruk gigi. Orang ngendih. Bungut sakti kéné. Wah, iya. Ini siapa apa aja, cang. Jeg luung gebuh ini. Nah, harus ngidang ngebul ini, ya kan? Ya gigi kok ngendih. Aduh. Ada jadi ke milu sayembara né. Milu sayembara. Atau timpal-timpal ben durian. Eh, liu ada. Jadi kéné. Kéngkén? Pang maciri kadén sing ada ulam rauh nyanan. Ah, cang. Jadi beno lu ngoyong dini. Oke. Sagra timpalé. Saya. Jadi cang yang lihangat malu. Nah. Nyanan jak kuda ajak lapor ke belakang. Ah, pas tau, cang. Masalah konsumsi saya yang ngatur. Ah. Oh, dah, Bang. Oke. Lu budeng rohat sebagian teli loko kejatuh perihan di tekeng puluhan. Aduh, tunggu ada mati balik. Ah. Aduh. Ya, Déwa Ratu man tugas kan itu. Ya, ku kak gaul lah. Waduh, ada juru wara mangorahin kalin mati. Ah. Ayo, Kak, ayo, Kak. Gambal, gambal, luang, luang, luang. Tangkale jani telebang sastra gama kulit sai. Ah. Yén boya pesu pasti mengening to. Pesu aja meneh. Iya, kadén laku nih. Gali, gali, gali. Nah, kanggoang to. Begelam, kanggoang, kanggoang, kanggoang. Aduh. Nah, kan bentuk. Ah, inggih. Saking nawangan idang puniki, riantuk sané mangkin jagi pacang nyiraman layon. Nggih, pada keluarga-keluarga mohon mendekat puniki. Sampun panumaya niki Kak Gaul sampun ngalin. Astu ten tasina. Jengat kejengit. Aduh. Ah, bangkau tas boh. Bangkau polon cih. Si nu, kak nu bleger kéné gén si gambel angklung dot gé kak dadi layon polon cih. Oh, dot, dot, oh. Jengat kejengit ké. Sisan bangkau dadi jelema dé kadén si takut kan jelema apa sing takut engkak ai. Marah ya marah. Dadong ci gén takut jumah. Jahat, preman, liak, setan sing nyeh. Acek cek cek geng peduli mesti sisan bangkau dadi. Ané nyeh nyén. Cemaro liak. Liak ning sekalo kal jamal tas ning. Wes, wes sombong aja. Ci jang macam-macam. Jak ci kuda né ada jak telung asa. Ah. Iki maksud kak ah. Sing cara méng Maruti poloné maropak. Iki méng Maruti. Yo nengéng ya kalau sing ngerti poloné. Banyak gambar lé kan cucu-cucu siap nih bawa. Sing dadi kéto. Ah. Ya raga buat tua-tua kéné do nak kéto carané. Nah, nak sayang adané kal ranyé kéné kan cucu yén sing merasa ya saya. Wéh, gitu. Cé ijo ngomong. Wéh. Dah. Tuh, kéné sejak suka apa? Atau batua kadén caluh. Borang di acara ramé-ramé né dadong ajak pang ada mendanan ngajak dadua pasti milah batisé. Dadong ci nak cemburu kan poloné tuh. Ya sing nginget-nginget pidan apa ganti tasné. Bes. Apa koné cemburu né? Jak make kija kak sing dadi mapayas sing dadi. Kekija mapayas bagus tuh kéto bayo. Baik. Ajin bakal bang udiang jadi demen dang mau aerobik mau dong kagetang yo. Umur 70 rin kak aerobik nak. Iya, ya aerobik lah dong, Cik. Aerobik, wih. Setiap hari Minggu. Iya. Oyong né nangso kija ya kal tu majalan tu mulih tu. Iya. Tu angso putih-putih tu. Ya sing angso tu. Wah, yang awak. Engkén. Yang angso dah. Nak luwung cara dia petulu tinggal kak tu. Yang pengenap ketara. Dia putih-putih ber gitu. Oh, ibu-ibu tu. Oh. Apa nang ci dadong ci nak cemburu kan poloné tu. Apa koné masalah né? Magenep boréné kak, ya itu sing dadi ledat né nah mau aja malali kabian center karo sing dadi ledat ya kéto ya. Tenang gén dong keketang. Engkén. Di dong jangan khawatir. Oh. Hati ini tidak akan pernah bisa berpaling dari dirimu kak. Ah. Ada cicing di samping dadong. Engkén. Nyep pasang kok betua-tua kéto. Oh, kal kenang ya. Cinta kak jak dadong tu bagaikan api olimpiade keketang. Ah, kéngkén né. Yang takkan pernah padam keketang. Jak saranghaeyo kan pokoknya. Orang kak aerobik dadongnya yo, Bang. Aerobik dadong ci setiap hari Minggu. Kéngkén dia. N1, N2, Hah? N1. Hah? Ke jumah maklepet asam urat né. Cangak si ben aerobik kak kata yo. Bener wak betua pingan raga ada olahraga untuk wak lansia nu to jemak gaé. Do nyemak gaé berat-berat keketang. Oh. Yoga aja mak dong keketang. Ada luwung cocok jang to. Engkén tu. Karena yoga itu bisa memperpanjang umur. Engkén tu. Ih, karena raga latihan napas, tarik napas, tahan beberapa menit, hembuskan pelan-pelan. Sehat tu. Benar. Kewala yang melakukan bukannya panjang umur, bisa pendek umur. Engkén tu. Tarik napas, tahan 5 jam. Kéné meninggal kali ati itu. Sing yoga kéto wéh. Yoga apa? Yoga ketawa. Eh, engkén. Yé si tinggal duduk masila kedék. Sing ada lucu? Iya, sing lucu, sing lucu kedék. Ada koné madan yén ngelah ci penyakit migrain. Migrain. Ada adané ketawa perut. Ketawa perut. Keluarkan toksin-toksin dari perut itu. Yén ngelah penyakit apa? Migrain. Oh, yén, oh, migrain. Au. Berarti yén kéto rangda cang jumah di pura dalem migrain dong. Engkén tu. Biang pesu. Ya ngaé aja nanen. Ya rangda mula kéto munyiné sing ada orang rangda. Pada gé pasti ho ho ho. Kalau intip kak eh. Eh, engkén. Kedék dadong ci paling lén. Kéngkén kedék dadong. Sing kedék adané tu. Ah. Apa kedék apa kéto? Ya sing magigi tu. Engkén. Ya sing magigi sing ada ventilasi né. Wus. Dugan ibi nang cio. Oh. Dadong ci ngambul, Cik. Apa mas, ngambul? Sebilang peteng kalian gak masanti tu. Oh. Yén kak dadi nak tua kadén calo. Engkén, kadi rasa ngalih tonos negak kan kéweh. Tua negak maksud kak eh? Yén nuju ke pura negak di Bola Adil tu kadén ada demen majudig. Oh, iya dah. Yén negak kak di samping lua-lua tu kadén ngerunguang nak luh-luh. Oh. Masanti kan kak demen. Terus kalian kak dadong ngambul, santi, bo jam 12 peteng né. Ah. Jag kéngkén kadén unduk ke jumah. Ah. Jag mati lampu, eh. Ada di mati sing meli pulsa. Ah, memeteng sirap. Oh, pasti dadong mas, manu ngambul tau. Mara gabag kak di kasur, eh. Ah. Ada ba dadong, Cik. Ah. Kal ngepel kak di samping né. Ah. Kal paak-paak anu. Ah. Dong, dong, itu kata. Ah, dong keketang. Sing masaut. Oh, ya pulas tu betul. Bo kéto kéngkén kadén unduk, eh. Ah. Dong. Kecup, kecup nak malu bas mayor anu yo. Bo kecup bo. Ah. Cup, ngah keketang. Ah, apa ini demen ada dadong. Apa demen? Oke, oke. Dong. Ah. Makiré sirap sing makemuh maru dong keketang. Biin boné basi, biin boné kamen memam keketang. Apa kéngkén kadén boné kéto. Yo kuang gosok gigi dadong rep dong. Apa kada biin paak kecup ada dong, dong keketang. Ah. Du nak kéto dong. Ah. Né kak nak nyalan swadarma adan keketang. Ah, keras nih mana? Cup, cup, keketang kak, boy semakin keras nih man semakin keras baunya. Ai. Pasti ya ngaba mako nang meluntep, meluntep basangé kanti. Nyep-nyep bené. Nyep-nyep basang kalau bas kurenan gelah kéto aja. Ah, sing kéngkén nak raga ngelah apa terus kéto? Masaut dadong Cicepok. Oké ya. Nah, itung kan ba iba ditu kéto ya. Oh, kéngkén terus, Kak. Adi joh munyiné kéto keneh. Joh kéngkén maksudné? Padahal atep adi dia tebén dingeh munyiné kéto. Begitu? Mara idup nggak saklaré. Ah? Mabading dadong ci sirep. Oh, betul sirahné. Ah, jitné talang ya di sirah. Berarti nu diman sasan tau? Apa ya mirip tuh? Mangsit misi boné? Misi mangsit. Ten sing ama manuk doang glemeng. Oh. Sing ngangkin ci kéto apa poneng? Kalau sing ya kéngkén nak dadong, udah kedék, udah. Ah. Né ba mantané. Oh. Né mantan pidané. Mantan ya? Nah. Oyong kadang. Oyong. Dah, mai lo, mai lo, mai lo. Mai, mai. Takkan Kak gaul. Ah. Ni nak udah gaul. Cup dong. Muah. Ah. Né, bos tekan dhuwurné to. Ah. Bos tekan dhuwurné kalang gumi. Ini salah satu penikmat seni. Oh. Uling-uling kidang kajak bin jap, kati bin bin jap, bawa dia ke belakang. Ke belakang. Sing. Gandeng sik mulih, gandeng sik mulih, gandeng sik mulih. Gandeng sik mulih. Dong nak dini nagih pipis bin jap kedék di belakang ke bahasa tus nyan. Nah, dong. Saya akan rayu dirimu ya. Ya. Kudang geram kalung jodah. Yang gedé aja kalung nah. Adi bungan idup beliné. Belahang jiwan beliné adi. Dong sampunang adi malalahin. Urip beli tresna tekén dagang. Ah. Gunung Agung kal peneken. Mené, mené. Pasih Sanur kal silemin. Nyilem, nyilem. Tanggun-tanggun kan. Pang milu kan, orang igal. Tresnan beli. Kan angkut-angkut kerauhan nih. Sing, tasih nawang nih. Tasih nawang nih. Cang bong urin, nyeng urin mené. Nih. Kak. Cang bong urin, jadi jero mangku kaukin. Men. Urin cang. Heeh. Ya lagu ke sangging, sangging tekon aja lagu. Né sikan gong opak aja né. Kéné ban nyané, kéné ban. Bang, bang, béjap penonton kalau opak nggih, menang dukung nggih. Antos pang opak aja niki. Nah, bang, iki demen yo. Aduh. Nah, pang seger terus nah. Pang seger terus mendukung menjadi penonton ya pementasan. Ah. Jeng jong jeng jereng jerang jong jereng jereng jang jereng jerang jong jeng wal jeng jeng jeng. Om Namo Buddhaya. Om mawali, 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 mawali. Meneng, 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 mawali. Mawali, mawali, mawali. Itu ngoyong, itu ngoyong. Ngoyong. Tahan napas. Ngoyong pang kembali asal kembali ke normal. Cuing. Pek. Kedap, kedap, ada. Kedap, kedap. Tanya sedang jawab nah. Dah, dah gaul. Béjap ke belakang jemak honor. Oh, Cita Dewi tagin. Duh, Kak tagin. Kak sing mabekel mai tuh. Ku Cita Dewi, yén Ku Cita Dewi tagin maan 100, yén Gung Asep bisa satak bang. Bares tuh, dermawan tuh. Masih nyak tanggung jawab, nyén. Pang ten yo kena tas. Masih nyak tanggung jawab, ngalih ambulan minyop, nyén. Dia. Men, urip kak ngigal dah. Ayo, Nen, bo mulai saya mara. Bo, bo. Iya, Kak dadi milu. Iya, konyang dadi milu, né cang dadi milu, Kak dadi milu. Kak penunas ican, cuma madak pang man, kita ganti dasné dadong né, kita. Biar séng-séng kurenan jak kangmang ya masih. Yang penting majang gitu. Nah, cucu di Jawa ba teka ya? Cucu di Jawa ba teka. Abah ya kalau orang ya kan ngoyong jadi itu cik kétang tu cik main-main ya kétang ya. Aduh. Siap. Ada pengayah, ada barang nih. Milu liu jak nyang, nyang nih, Bang, milu nih.